Kodi munamba mwadzifunsako kuti n'chifukwa chani tili ndi zipembedzo zambiri pa dziko lino lapansi? Nthawi zambiri pamene paliponse pamene tayenda kandi pa sukulu pamene inatokhala secondary komanso ingakhale ya primary, timaona kuti pali zipembedzo zambiri zimene zimapembedza Mulungu pamenepo. Kodi munamba mwadzifunsako kuti ndi chifukwa chani pali zipembedzo zambiri? Komanso chinthu china ndi chakuti anthu tonse amene tili akhristu tsiku la lero, tonsefe timanena kuti tili mchiphunzitso cha Ambuye athu Yesu Khristu. Koma ndi chiphunzitso chomwenso chimatisayanitsa anthu tonsefe. Ndekuti ansalemere tikhozoyipeza pamenepa yakuti n'chifukwa chani tili ndi zipembedzo zambiri, chifukwa chake zonena kuti tilinso ndi ziphunzitso zosiyanasiyana. Kuti muone mpingo umodzi mmene nanena muja kuti mupite pa sukulu pena paliponse pamene pamapempha mpingo osiyanasiyana, mupite mukafunse za chiphunzitso. Akakuwuzani kuti mpingo wathu umaphunzitsa izi chifukwa chake ife tidakhala patokha, komanso mpingo uwu umaphunzitsa izi chifukwa chake ifenso tidakhala patokha. Izi zikuonetseratu kuti anthufe timasiyana m'nkhani ya chiphunzitso. Ndefunso imene tikhozozifunsa tsiku la lero ndakuti kodi inuyo muli mchiphunzitso cha ndani? Chifukwa pali ziphunzitso zambirimbiri zimene zimasiyanitsa church imodzi ndi zake. Koma kodi inuyo muli mchiphunzitso cha ndani? Munamba mwalingalirako pasi nkukhala pasi nkudzifunsa funso limeneli kuti kodi muli mchiphunzitso cha ndani? Ntsiku la lero tikhati kuonawo nkhani imeneyi makamaka yokhudza kuti kodi muli mchiphunzitso cha ndani. Ndikhulupirira pamene tikupitirira ndi kusanthula Baibulo, tiona kuti kodi munthu amayenera kukhala mchiphunzitso chiti, komanso tionanso ziphunzitso zina zimene zilipo. Koma chinthu choyambira chimene tiyambe nacho ndi chakuti tidziwe kayi kuti kodi chiphunzitsocho ndi chani. Chifukwa ngati sitidziwa kuti chiphunzitso ndi chani, ndi kuti sitidziwanso kuti kodi zimene tikunena zikhala zotani. Chiphunzitso ndi mawu a Mulungu omwe amavumbulutsidwa kwa ife kuchokera kwa Mulungu kupita kwa anthu. Chiphunzitso chimakhala kuti Mulungu wachitenga nkuchivumbulutsira kwa anthu, anthu aja chiphunzitsocho akachitsatire. Zomwe zikuthandiza kuti chiphunzitso chomwecho chikhozothekanso kuti munthu wina akhozochikoza kuchokera kwa iyeyo ngati munthu payekha nkuchipitsanso kwa munthu wina. Koma chiphunzitso chimene tifuna tikambirane tsiku la lero ndi chiphunzitso chimene chimachokera kwa Mulungu kapena chimavumbulutsidwa kwa ife anthu kuti ifeyo tikatsatire Mulungu. Kusiyana kwake ndi kumeneko. Chiphunzitso chimene tikambirane tsiku la lero ndi chiphunzitso chimene chimachokera kwa Mulungu. Chiphunzitso ndi mawu a Mulungu omwe amatilamulira tonse mu nthawi yake. Chiphunzitsonso ndi malamulo a Mulungu amene amatilamuliranso ife mu nthawi yake. Kodi ndifuna kutanthauza zoti yani ndikamanena zoti mu nthawi yake? Tidziwa zonena kuti paja Baibulo idalembedwa mzigawo zingati zitatu, kapena ili ndi nthawi zitatu: nthawi ya makolo, nthawi ya Mose, komanso ndi nthawi ya Yesu Khristu. Ndakuti ife pamene tikukamba za chiphunzitso tidziwenso za nthawi zingati zimenezi zitatu zimenezi. Chifukwa tikhoza makamba za chiphunzitso chimene chidalipo nthawi ya makolo, ife nkumachitsatira ntsiku la lero. Kapena chiphunzitso chimene chili nthawi ya Mose, ife nkumachitsatira ntsiku la lero. Kapena osatsatira chiphunzitso cha Yesu Khristu nkumatsatira ziphunzitso zina chifukwa chotengera cha nthawi. Choncho chiphunzitso ndi chinthu chimene Mulungunso amayankhulanso mu nthawi yake, pa nthawi yakenso yoti anthu akachitani kodi akachitsatire. Ndikhoza kupatsani chitsanzo cha nthawi ya makolo. Chiphunzitso cha nthawi ya makolo chimanena zakuti munthu amayenera kuti atenge nyama akapange nsembe. Ichi ndiyo chinali chiphunzitso cha nthawi imeneyo yakale. Kodi munthu tsiku la lero atati akatenge nyama nkukapanga nsembe, kodi akuchita chiphunzitso cha Mulungu? Izinso zimene munthu amayeneranso azilingalira kwambiri kuti inde chiphunzitso njochokera kwa Mulungu, komanso chiphunzitsocho chilinso ndi nthawi yake, kapena kuti chili ndi nthawi zake. Nthawi ya makolo kudali malamulo chiphunzitso china cha Mulungu chimene ankalamulira amakolo kuti azichita. Nthawi ya ina Aisraeli nchimodzimodzinso Mose Mulungu ankayankhula ndi Mose ankauza ana a Mulungu chiphunzitso cha Mulungu. Koma nthawi ya Yesu ndi nthawiso yoti ifenso chiphunzitso chathu tiyenera tichitengenso kwa ndani kodi? Kwa Yesu Khristu. Choncho tikamati chiphunzitso ndekuti ndi chimene zimayenera kukhalira. Komanso chiphunzitso tikhozochinena kuti ndi chikhulupiriro kapena zikhulupiriro zomwe timaphunzitsidwa ndi mipingo yosiyanasiyana. Chiphunzitso chimatha kukhala zikhulupiriro kapena zikhulupiriro zimene zimaphunzitsidwa kuchokera ku mipingo yosiyanasiyana. Chifukwa chake ndinanena zakuti poyamba paja
kuti kodi mdamba mwadzifunsako kuti kodi n'chifukwa chani tili ndi mipingo yambiri? Ndi chifukwa cha zikhulupiriro, ndi chifukwa za ziphunzitso. Chifukwa ziphunzitsozo kapena zikhulupirirozo zimakhala zikhulupiriro zosiyanasiyana. Choncho tikamanena kuti chiphunzitso ndi chiphunzitso chimene chikuchokera kwa munthu wina ake kubwera kwa ife, ndoti ife tiyenera kuti titsatire zimenezo. Kodi nzoyenera kuti tikatsatire munthu kapena Mulungu kapena titsatire chani? Potengera gawo limeneli la chiphunzitso. Kodi inu chiphunzitso chanu chimachokera kuti? Pali ziphunzitso zitatu zomwe timaziwerenga kuchokera m'Baibulo. Mwina inu muli mwachimodzi mwa chiphunzitso chimenechi. Koma ngati simuli mwachimodzi mwa chiphunzitso chimenechi, ndikuti muona kuti Baibulo luti chani. Tatenti ambeni wakutsegula mawu a Mulungu kuti tione kuti kodi ziphunzitso zimene tikukambazi kodi zilipo zingati. Tikamaona m'buku la Marko chapter chake cha 7 verse 7 mpaka kufika 9 akuti, koma andilambira iye kwachabe ndi kuphunzitsa maphunzitso malangizo a anthu, musiya lamulo la Mulungu ni musunga mwambo wa anthu, ndipo anena nawo bwino mukaniza lamulo la Mulungu kuti musunge mwambo wanu. Baibulo mene taliwerengera mavesi atatu amenewa akutisonyezeratu kuti chiphunzitso china chimene tikhoza chiona chimene chimakhalapo ndi chiphunzitso chochokera kwa munthu kapena kuti chiphunzitso cha anthu. Mukhoza makhala ofunsa kuti chiphunzitso cha anthu mufuna mutanthauza kuti chani? Chiphunzitso cha anthu ndakuti ndi chiphunzitso chimene munthu amangokoza kuti ine chiphunzitso cha mpingo wangawu chizikhala morere. Ine chiphunzitso cha mpingo wangawu chizikhala morere posatengera limene Baibulo lunenera. Muli ndi nazo inu zitsanzo zambiri zimene za nkhani imeneyi. Kuti kunjaku kukabuka ziphunzitso za anthu zimene anthu akuphunzitsa nkumatsatira nkumakhulupirira. Komatu ife ngati akhristu, pamene tili akhristu mu mpingo wa khristuso, amene tili akhristu, timadziwanso kuti kuchikakhale mu mpingo momwemo muli ziphunzitso zina zimwenenso za anthuso. Dziwani kuti tikamawerenga m'buku la Machitidwe chapter 10 verse 25 kukafikira verse 26, idalipo nthawi ina imene Petro adayitanidwa ndi munthu wina. Ndipo atayitanidwa ndi munthu wina, Petro atafika kumalo kumene kuja, akuti munthu uja adafuna kumugwadira kapena kuti adayamba kumugwadira kapena kuti adagwada pamaso pa Petro. Ndiye mudziwa chimene Petro zimene ananena. Petro adanena zakuti ine ndine munthu ngati wemwe, palibe chifukwa chonena zoti udzindilambira ine. Zomwe zikutanthauza kuti anthu tsiku la lero akulambira anthu azawo. Zomwe mawu a Mulungu akunena zonena kuti zimenezo zosayenera. Chifukwa Petro adakana kulambulidwa. Kodi inu chiphunzitso chanu chimachokera kwa munthu? Koma ngati chimachokera kwa munthu, dziwani kuti simutsatira zimene Baibulo likambayi. Chifukwa chonena zoti chiphunzitso cha munthu sikidzakufikitsani kwina kulikonse. Pali ziphunzitso zambiri zimene zili pa dziko lapansi zimene makamaka zimachokera kwa munthu kapena kuti zimachokera kwa anthu. Mapulogalamu amene akhala apangidwa kwa nthawi yayitali akhala akutiphunzitsa mu ziphunzitso zosiyanasiyana makamaka potengera mawu a Mulungu. Mwachitsanzo, pali chiphunzitso lina limene linali la ubatizo, limenenso Baibulo linafotokoza kuti ubatizo ukhale motani potengera limene malemba amanenera. Koma ngati malemba akusiyana ndi ubatizo wanu ngati ukusiyana ndi malemba, ndiye kuti dziwani kuti chiphunzitso chimenecho nchochokera kwa anthu. Mwachitsanzo, Baibulo linatiuza bwino kwambiri kuti ubatizo ndiko kumiza. Munthu tikamambatiza ayenera kuti amizidwe. Yesu Khristu muno wake tikamawerenganso Baibulo anafotokozera bwino kwambiri za chitsanzo cha ubatizo, kuti kodi ubatizo ndotani. Ndipo ife ngati anthu amene timatsatira Yesu Khristu, ndizo zitsanzo zathu tikhoza kuzichotsa kwa Yesu Khristu. Yesu Khristu pobatizidwa adatani? Yesu Khristu pobatizidwa anamira madzi. Koma ziphunzitso zina zimatiya, ndidziwa kuti pamene umayipeza kale ansala kuti chiphunzitso chimene inu mumaphunzitsa pa nkhani ya ubatizo kodi chimakamba zotani? Kodi chimakamba zoyenera kapena ayi? Dziwani kuti ngati sichikamba zimene Baibulo likukamba, wina wake kumakuwuzani, dziwani kuti zimenezo ndi ziphunzitso za anthu. Kodi tingachidziwa bwanji chiphunzitso cha anthu? Ndifunso limene likhoza kukhalapo tsopano. Tsono chiphunzitso cha anthu ife tichidziwa bwanji? Chiphunzitso cha anthu muchidziwa pokhapokha ngati sichipezeka m'buku lopatulika ili. Chifukwa ngati chinthu zimene sizipezeka m'buku lopatulikali, dziwani kuti chimene si chiphunzitso cha Mulungu. Chimenecho ndoti chiphunzitso cha anthu. Chimene inuyo sichikakutengerani kwina kulikonse.
Kodi zimene mmachita mukafika pamalo mu mpingo mwanu muja, kodi ziphunzitso zimene mmaphunzitsana kodi zimachokera kwa Mulungu kapena zimachokera kwa munthu? Dziwani kuti ziphunzitso china chilipo zimene zimachokera kwa anthu. Musakhulupirire china chilichonse chimene munthu akunena, khulupirirani zimene Baibulo likukamba. Chifukwa mukakhulupirira zimene anthu akunena, ndi kuti inu muli pasi pa ziphunzitso za anthu. Zidzakhala zomvetsa chisoni chifukwa chokuti munthu amene mamutsatira inuyo, tsiku limene likadzafika la chiweruzo sadzakupulumutsani munthu uyo ayi. Chifukwa muli chiphunzitso cholakwika, muli chiphunzitso cha munthu. Kodi inu muli chiphunzitso chiti? Takhani pasi, talingalirani zimene mmachita mu mpingo mwanu muja. Kodi ni chiphunzitso cha Mulungu kapena ayi? Komanso pa ziphunzitso zina, mwachitsanzo chiphunzitso cha mpingo. Kodi mpingo ndi uri? Ndikhulupirira mapulogalamu ambiri amene atakhala tikupanga pa mapulogalamu amenewa. Nkhani imene idakambidwanso kuti mpingo ndi chani? Kodi mipingo ilipo ingati? Ndikhulupirira tikamawerenga Baibulo limatifotokozera bwino zedi kuti mpingo ulipo umodzi. Ndangati mpingo ulipo umodzi, ife ndi mipingo yambirimbiri. Dziwani kuti mipingo yambirimbiri yoyina yubwera chifukwa cha ziphunzitso za anthu. Zikhozokhala zatsoka kwambiri kuti niwo muli mmodzi mwa anthu amene muli mu mpingo imene ili ziphunzitso za anthu, osati ziphunzitso za chani kodi? Ziphunzitso za Baibulo. Choncho ichi chiphunzitso choyamba chimene timachiona, chimene Baibulo linakamba komanso linafotokozera bwino kwambiri kuti ngati ife titsatira ziphunzitso zimene za anthu, dziwani kuti tidzawonongeka. Tikamawerenga buku la Chipangano chakale, panaliponso nthawi imene mkulu wina Yeremiya ankalika mawu a Mulungu. Ndipo zinachitika kuti ankawuza ana Israeli kuti mukakhala ku ukapolo kwa zaka 70. Ndipo padabwera mkulu wina adanena zoti aya akunamizana ameneyo. Inu mukakhala ku ukapolo kwa zaka zinga 7. Panali ziphunzitso ziwiri zosiyana. Koma chiphunzitso chimene chinali cholondola chinali chanda? Chinali cha Yeremiya chifukwa zinachitikadi imene Mulungu ananenera. Alipo odi anthu amene amabwera ziphunzitso zina kungofuna kukusokonezani, kungofuna kukukomedwetsani. Koma nidziwani kuti chiphunzitso ndi chimene Mulungu anachika amene tafotokozera kuja kuti chiphunzitso nchani. Komanso tikamawerenga m'buku la 1 Timoteyo chapter 4, imatifotokozeranso bwino za nkhani ina kuti kodi chiphunzitso china chimene timachipeza m'Baibulo ndi chiphunzitso chiti. 1 Timoteyo chapter 4 verse yake ya 1 akuti, koma Mzimu anena monenetsa kuti masiku otsiriza ena adzataya chikhulupiriro ndi kusamala mizimu yosocheretsa ndi maphunziro aziwanda. Kusonyeza kuti anthu ena adzasamalitsa kwambiri za ziphunzitso za Satana kapena ziphunzitso za ziwanda. Kodi sizochitika masiku ano? Inuyo kodi pamene mulilipo, kodi muli chiphunzitso cha ndani? Muli chiphunzitso cha anthu kapena muli chiphunzitso cha Satana? Chifukwa ngati muli chiphunzitso cha Satana, dziwanso ni kuti simukalowa kumwamba. Chifukwa cha Satana ali samamudziwa kuti uyu ndiye mdani wa Khristu. Ndakati muli mdani wa Khristu kumakhaso chiphunzitso cha Satana, dziwani kuti zinthu sizuyenda. Ndikuti dziwani kuti tsiku limene lili mkudzalo, ndikuti zachidziwikire kuti ife ngati Khristu amene timadzitama kuti ndife Khristu sidzawupeza chifukwa choti chiphunzitso chathu chikuchokera kwa Satana. Chifukwa Khristu lonse amene tili pa dziko lano lapansi timanena zakuti ife tili mchiphunzitso cha Yesu Khristu. Koma ndakupatsa kodi zitsanzo zina za ubatizo za mpingo kodi zikuchokera kwa Ambuye, kodi zikuchokera m'Baibulo. Tate nchionenso chiphunzitso china mu buku la Yohane wachiwiri verse yake ya 9. Yohane wachiwiri verse yake ya 9 kufikira 10. Verse 9 yukamba motere, Yese wakupitirira osakhala mchiphunzitso cha Khristu alibe Mulungu. Iye wakukhala mchiphunzitso iyeyo ali nawo Atate ndi Mwana. Munthu akadza kwa inu osatenga chiphunzitso ichi, musamlandire iye ku nyumba ndipo musampatse moni. Akuti chiphunzitso china chimene tikuchiona apa tsopano ndicho chiphunzitso cha Yesu Khristu. Ndipo Baibulo linazonena kuti akuti munthu wina akabwera kudzalalikira kwa inu kapena kuzakambirana kwa inu mawu a Mulungu koma chisali chiphunzitso cha Mulungu, akuti amene musamulandire. Mmene yakukambira statement iyi zungoonetseratu kuti pali chiphunzitso chimodzi. Chiphunzitso chake ndicho cha ndani? Cha Yesu Khristu basi. Ndakuti ziphunzitso zina ukhozobwera chiphunzitso cha Satana, ukhozobwera chiphunzitso cha anthu cheraona m'buku la Mariko,
komano nzachidziwikeni kuti ziphunzitso zimenezo sizogwira pamaso pa Mulungu. Chifukwa mmene anena Baibulo anazonena kuti ngati simuli mchiphunzitso cha Yesu Khristu, ndiye wina wabwera nkuzakuphunzitsani zinthu zomwe za Yesu Khristu, dziwani kuti inuyo musamulandire munthu uja. Kodi ife Khristu timalandira anthu angati amene ali ndi ziphunzitso zonama? Ziphunzitso zimene sizali za Yesu Khristu. Anthu ambiri pa dziko lino lapansi, kunena mawu pa Mulungu, kunena mwachilungamo, anthu ambiri sitili mchiphunzitso cha Yesu Khristu chimene chikunenedwa apa. Kuti munthu wina aliyense amayenera akhale mchiphunzitso cha Yesu Khristu. Tikungonena kuti tili mchiphunzitso cha Yesu Khristu koma sitili mmene mwayi. Kodi chiphunzitso chimene mumaphunzitsa mukafunse anthu amene muli nawo pafupi, amene ali akulu ampingo kandi abusa mpingo anumo, kuti kodi izi mumazilenga kuti? Ndikuwuzani akangozani kuti abwererani kaye tifufuze kaye. Chifukwa chiphunzitso chimenecho si chiphunzitso cha Mulungu. Chifukwa chiphunzitso cha Yesu Khristu sungachione nazo na urai mauri lilipo Bible limene ifeyo limatilamulira ngati Akhristu. Tikamalenganso m'buku la Matthew chapter 28 verse yake ya 18 linakafotokoza kuti akuti pitani mukalalikire mawu a Mulungu, ndipo mukalalikira anthu achakala mu mpingo akuti mwaphunzitse zinthu zonse zimene anatilamulira Yesu Khristu. Kodi zinthu zimene anatilamulira Yesu Khristu ndi ziti? Ndi zinthu zimene timazipeza m'buku la Chipangano Chatsopano. Zinthu zimene ifeyo Akhristu tiyenera kuti zitsatire. Ngati tifuna kuti tiphunzitsidwe zinthu zonse zimene Khristu anatilamulira, ndiye kuti tiyenera kuti tipite mchiphunzitso chimene cha mpingo m'Baibulo limene ndi mawu a Mulungu amene amapezeka m'buku la Chipangano Chatsopano. Koma ngati tibwererenso kuja, ndiye kuti dziwani kuti tikubwerera ku chiphunzitso cha makolo. Koma ife ngati Akhristu tiyeni tibwerereni makamaka ku chiphunzitso cha Mbuye wathu Yesu Khristu. Inu muli mu chiphunzitso cha ndani? Tikamaonanso m'buku la Hebrew chapter 1 verse yake ya 1 mpaka naelekeza 3, Bible linafotokozanso bwino kuti akuti mtsiku la lero Mulungu akuyankhula kwa ife kudzera mu dzina la Yesu Khristu, kapena kudzera mwa mwana wake Yesu Khristu. Ndiye kuti chiphunzitso cha mwana wake cha Yesu Khristu mtsiku la lero ndi chimene ife tiyenera kuti titsatire. Kodi inu mumatsatira chiphunzitso cha Yesu Khristu kapena ayi? Ilo ndiye funso limene lilipo. Kodi kapena muli chiphunzitso cha ndani? Pa ziphunzitso zitatu zimene tafotokozana tsiku la lero, tafotokoza kuti kuli chiphunzitso cha anthu, cha Satana, komanso chiphunzitso cha Yesu Khristu. Ino tangozisankhirani zimene mmachita mu mpingo mwanu muja. Kuti kodi muli chiphunzitso cha ndani? Komano nimene lakambira Baibulo m'buku la Yohane muja latifotokozera bwino zedi kuti pali chiphunzitso chimodzi ndicho cha Yesu Khristu basi. Palibenso chiphunzitso china chimene ife tingayenera kutsatira ncha Yesu Khristu. Komano funso tsopano limene tikhoza kukhala nalo lonena kuti kodi nanga tsopano chiphunzitso chimenecho tingachipeze kuti? Mwina ndi funso limene ino tikhoza mazifunsa. Kodi chiphunzitso chimene cha Yesu Khristu chimene Baibulo lationetsera kodi tingachipeze kuti? Tiyeni tione m'buku la 1 Timoteo chapter 3, 1 Timoteo chapter 3 verse yake ya 15. 1 Timoteo chapter 3 verse 15 kuti udziwe kuyenedwa kwake pokhala mnyumba ya Mulungu, ndiye mpingo wa Mulungu wamoyo, nzati ndi mchirikizo wa choonadi. Akuti nzati ndi mchirikizo wa choonadi ndi mpingo. Zomwe zikutanthauza kuti chiphunzitso cha Yesu Khristu timachipeza mu mpingo. Chiphunzitso chimene chimene ife tiyenera kutsatira, chimene Baibulo lakamba, ndi chiphunzitso chimene timachipeza mu njani kodi? Mu mpingo. Chifukwa kuti ndi mchirikizo ni nzati wa choonadi. Kodi choonadi ndi chani? Tikamawerenga buku la Yohane chapter 17 verse yake 17 imatiuza kuti choonadi ndiye mawu a Mulungu. Ndauti nzati ndi mchirikizo umene ukambidwa apawo, umene mawu a Mulungu amayenera kuti uziyang'aniridwe ndi mpingo. Ndauti inuyo ngati munthu kuti mupeze chiphunzitso cha Yesu Khristu, ndauti muyeneranso kuti mukhale mu mpingo umene uli nzati weniweni. Chifukwa mukhoza kukhala mu mpingo umene suli nzati weniweni wa Yesu Khristu ayi. Ife ngati Akhristu tsiku la lero, chiphunzitso chimene cha Yesu Khristu tikhoza kuchipeza mu mpingo. Baibulo limatifotokozera bwino m'buku la Efeso chapter 4
Mbuli mene la Efeso chapter 4 verse yake ndiyo ya 4 mpaka na 6 inakamba zakuti pa verse 4 thupi limodzi ndi mzimu mmodzi monganso anakuyitanani chiyembekezo chimodzi cha mayitanidwe anu, Ambuye mmodzi, chikhulupiriro chimodzi, ubatizo umodzi, Mulungu mmodzi ndi Atate wa onse amene ali mmwamba pa onse ndi mwa onse ndi mkati mwa zonse. Titatha kuwerenga pamenepa tikuona zonena kuti Baibulo latifotokozera bwinonso kwambiri pamenepa kuti mpingo uja tunena uja kuti chiphunzitso chimapezeka mu mpingo umene ifeyo tiyena kuti tikhalemo. Chifukwa umenewo ndiye mzati ndi mchirikizo wachoonadicho kuti mumve zochoona zenizeni zokhudza mpingo, ndiye kuti muyenera kuti mupitenso mu mpingo woyenerera, kapena mumve chiphunzitso chenicheni cholamitsa cha Yesu Khristu, ndiye kuti muyenera kuti mukhale mu mpingo umene wakufotokozeni zimenezo. Zili ngati kuti inuyo mufuna kuti mudziwe mwambo wa chilomwe. Ngati mufuna mudziwe mwambo wa chilomwe, nsachidziwikireni kuti simungapita kukafunsa mchewayi, ndiye kuti mchewa akakuwuzani zinthu zolakwika. Koma mukayenera kuti mungamfunse mulomwe uja ndiye kuti akakufotokozani bwino. N'chimodzimodzinso kuti inuyo mutsatire chiphunzitso cha Yesu Khristu, mukayeneranso kuti mukapite mu mpingo wolondola. Chifukwa ngati mukapita mpingo osalondola, dziwani kuti mukakhala ndi chiphunzitso cha wanthu. Ndiye Baibulo amene lafotokoza kuti akuti thupi limodzi. Baibulo likamakamba za thupi limodzi limakamba za mpingo. Zomwe zikutanthauza kuti mpingo umayenera kuti ukhale ngati kodi umayenera kuti ukhale umodzi. Koma mutati muone tsiku la lero kodi mpingo ndi umodzi? Baibulo lafotokoza kupitiriza kuti ndi mzimu umodzi monganso anakuyitanani chiyembekezo chimodzi cha mayitanidwe anu, Ambuye mmodzi. Ndiye kuti Ambuye alipo mmodzi, mpingo soyenanso ukhale umodzi kaya. Chifukwa Baibulo limafotokozera kuti akuti muru wa mpingo ndi Yesu Khristu. Komanso apitiriza pomwepo kuti chikhulupiriro chimodzi. Ndiye kuti tonsefe timayenera tikhale chikhulupiriro chimodzi chimene chili chiphunzitso cha Yesu Khristu. Koma mutati muone si chikhulupiriro chimodzi chimene chili pa dziko lino lapansi. Ndiye ngati muona kuti si chikhulupiriro chimodzi chimene chili pa dziko lino lapansi, dziwani kuti zikhoza kutheka kuti inuyo muli mu mpingo mmene mulibe chiphunzitso cha Yesu Khristu. Chifukwa kuti chiphunzitso cha Yesu Khristu chimapezeka mu mpingo. Ndiye ngati inuyo muli kwina kumene si chiphunzitso cha Yesu Khristu, dziwani kuti ndiye kuti choonadi chija simuchidziwa ayi. N'chifukwa chake pa ubatizo mwalakwitsa, mpingo mwalakwitsa, pa zinthu zambiri zimene zimachitika mu mpingo mwalakwitsa. Chifukwa chani? Muli mu mpingo umene sukutenga choonadi cha Yesu Khristu. Koma dziwani kuti choonadi cha Yesu Khristu chimapezeka, ndipo kopezeka kwake ni mu mpingo. Chifukwa kuti ndiye mzati ndi mchirikizo. Tikamati mzati ni mawu achichewa amene timamanga nyumba timakhala ni mzati umene umakhala support ya mitengo yambirimbiri imene imatenga denga lija kapena kuti imagwira denga lija kuti lisagwe iyi. Tera kuti mukamakagona madzozo ndiye kuti pali mzati waukulu umene wagwira mmene pachapo. N'chimodzimodzinso mpingo ndiyo mzati wa choonadiwo. Kuti inu mupeze choonadi cha Yesu Khristu, muyenera kuti mukhale mu mpingo moyenera. Koma ngati simuli mu mpingo moyenera, dziwani kuti chiphunzitso cha Yesu Khristu mulibe mwa inu, ndipo simudzachipeza. Chiphunzitso Baibulo lakamba kuti chimapezeka mu mpingo. Ndipo Baibulo lifotokoza kuti pali mpingo umodzi, ubatizonso ndi umodzi. Osati ena ajowa moto, osati ena akweza manja, osati ena athira mphumi, osati ena arani. Ayi, ubatizo ulipo umodzi wa m'Baibulo. Tate tionenso buku limene la Efeso chapter 3 verse yake ya 21. Akuti kwa iye ukhale ulemerero mu mpingo ndi mwa Khristu Yesu kufikira mibado yonse ya nthawi za nthawi. Amen. Akuti mu mpingo ndi mwa Yesu Khristu. Ndakuti ngati inu mufuna mudziwe choonadi, pitani mu mpingo wa Yesu Khristu. Ngati mufuna mudziwe choonadi, funsani anthu amene ali mu mpingo wa Yesu Khristu. Chifukwa amenewo adzakuwuzani chiphunzitso cha Yesu Khristu. Chifukwa mmene Baibulo lakambirapa lakamba zakuti akuti mu mpingo ndi mwa Yesu Khristu. Ndafotokozera bwino akuti mu mpingo ndi mwa Khristu Yesu kufikira mibado yonse ya nthawi za nthawi. Ati kufikira mibado yonse ya nthawi ni nthawi. Kusonyeza kuti kufikira mibado yonse pakana Yesu Khristu adzabwera. Kodi inu muli mchiphunzitso cha choonadi? Kapena kuti chiphunzitso chimene muli nacho inu kodi ndichochokeradi kwa Khristu Yesu? Dziwani kuti ngati chiphunzitso sichili chochokera kwa Yesu Khristu, dziwani kuti inu ndiye kuti muli mu mpingo wolakwika.
ngati mu mpingo wanumo muli ziphunzitso zosiyana-siyana za zinthu zija nani nakale zija, chilichonse imene muchita mu mpingo mwanumo kafunseni kuti kodi izi zikuchokera kuti. Zikakhala kuti zochokera m'Baibulo mukadzazonena kuti amuli mu mpingo olondola umene umasungadi chiphunzitso cha Yesu Khristu. Koma ngati zikasiyane, dziwani kuti muli mu mpingo olakwika. Mu mpingo umene umasungadi komanso ni nzari komanso ni mchirikizo wa choonadi komanso chiphunzitso cha Yesu Khristu ni mpingo umene tauona m'buku la Efeso chapter 3 verse yake ya 21 akuti mpingo ndi mwa Yesu Khristu kufikira mibado. Kaudzabwera mibado ingati kubweranso mibado 1000 mpingo ndi omwewo basi. Chifukwa ndiwo nzari ndi mchirikizo wa Mulungu. Kodi inu muli mchiphunzitso cha ndani?